e diak a Le ngar er ngii a merreder Oumera el di mlo.